chroeso I podlediad. Chwedegwyth! Ydan, dyn ni yma yn recordio ar nos Fawrth, hirfaith. Mae Iest newydd ddod o nuclear meltdown, cartrefol. Mae Bryn yna yn Llundain, yn ffungsweio y tu. Ac yn ffungsweio'r glas mewn. Mae hwnna yn yr agenda. A dwi, Sioned yma yn Gaerdydd, yn ceisio peidio gadael i'r apocalypse paill hitio fi. Ydy wir, mae'n haf pawb, croeso. Y paill apocalypse? Apoca paill. Apoca paill, oce. Alright. Paill y gedyn? Paill y gedyn. Paill y gedyn, sold. Nidyn. Croeso, unwaith eto, diolch yn fawr am rand yn ni. Dyn ni yma dyn ni'n mynd i wneud un bach o mini-lediad tro yma, achos mae hi'n hwyr iawn yn ein cychwyn recordio, achos drian o Iest, dydy o'm hyd yn oed wedi gallu mynd ar yr agenda, achos ti wedi bod yn cael sefyllfa plantos. A dwi'n meddwl bod y neb eisiau clywed ni'n... Neb yn ei sgrichio am Facebook am 2 awr eto. Neb eisiau clywed yna. O'n i'n barod I fynd off ar un ar y Facebook am hir, ond... Yes, like, tybed faint o bobl ydych chi actually bother am gwrando ar episode diwetha ni. Deep dive ystywed. Hang on. Deep dive I fewn i'r numbers. Faint o bobl. Diolch yn fawr I chi I like y 6 yn eich nath. Tra bo Iest yn bod bach o stato yn y gornel, mae'n hen bryd I ni weld beth sydd ar yr agenda heno. Yn llythrenol, Bryn, beth wyt ti'n yfed heno ma? Dwi'n mwynhau Gordon's Pink Gin efo... Mae gen I strawberries yn efo Mediterranean Tonic gen Fever Tree. Wel, mae hwnna'n lled-wael. A beth sydd yn dda efo di, munud eich di yfad y gin I gyd, rydych chi fita y strawberries sydd yn wedi bod yn eista yn y gin. So mae gen ti fel snack attack ar y diwedd. Dwi ar hyn o bryd eisiau esbonio, achos dwi wastad yn teimlo fel dylen ni wneud esboniad ar cychwyn bob rhaglen I bobl sydd wedi gwrando ni o blaen. Ond ti'n meddwl be? Faint yna chi sy'n na, really? Dyn ni yma I siarad tech I fod, gan amla, mae o just yn alcohol a rants amdan yr apocalypse Facebook. Dwi'n Iestyn nid oedd ora deu barn heb gwybodaeth. Barn heb gwybodaeth, guys. Lot o farn. Ni'n sticio fo hwnna, dyn ni'n eisiau newid, nangos. Yes, dwi'n mynd I ddod draw at y ti rwan, nid y gornel di I weld yr agenda. Dwi'n rhywbeth newydd I fi. Citra IPA di yna fo, gen yr Open Gate Brewery, sef Guinness. Maen nhw'n gwneud reissues neu rhywbeth dydy, maen nhw'n mynd trwy back catalog o stwff maen nhw wedi bod yn chwarae gwmpas efo rhywbeth fel dwi'n meddwl dio. Pobl arall allan yna mynd I gywiro ni, dwi'n gwybod yna, ond yna ni. Ond mae hwn a balanced juicy citrus IPA a mae'n un o'r IPAs gorau fi cael ers amser maith iawn. Mae o'n really nice. Dwi eisiau jumpio fewn ar hwnna, achos nes I trio o'r Guinness reissues na, nes I trio'r milk stout, cos o'n i'n licio'r syniad yna fo. Oedd o'n lush. Literally and figuratively. Oedd o'n lush. Oedd o'n really nice, really creamy. Lot gwell na standard Guinness yn fy marn I. Dwi'n mynd licio Guinness well gan Murphy's. Dwi'n mynd licio Guinness chwaith. Controversial opinion wedi rhannu gan bawb. Dwi'n falch o gyddeud. Dwi yn yfed. Da chi gael fe stout fyny chydd? Dwi yn yfed cwrw glyn dŵr. Ond pa fragdi? Oh, come on. Cwrw llun. Barod. Yay! Dwi testyn yn trio wneud sound effects. Dwi'n gweithio cystal. So, cwrw llun, dwi wedi sgafio o... Gathon ni pool party yn tu ni dros y penwthnos. Jesus. Random pool party. How you city folk live? Well, so ni'n weirdo sy'n rhoi lluniau o bywyd fi ar Instagram drwy'r amser, bysach chi'n cael llun arno fo. Ond o'n i mor cool nes I wneud o totally off the radar. Neb yn gwybod beth cael pool party. Ond os ti wedi Instagramio fo, ydy o really wedi digwydd? Hold on. If a tree falls in the forest and the Pope isn't shitting? Yeah. Did it really happen? Yn union. Na, oedd gen ni pwll nofio oedd I fod wedi dal cwstad mewn experiment teledu
So oedd o'n eitha mawr, ti'n gallu, oedd just digon mawr bod ti'n gallu inflatio fo a llenwi fadre yn yr adgefn. A wedyn, ddoth, obviously, ffrindiau plant ni heibio, a wedyn ddoth rhieni nhw heibio, efo biars. So oedd o'n hollol anghyfrifol, ond yn awesome. Barbecue, dim Chris Foodgasm Roberts level barbecue, ond ti'n ma, nes i smocio pork steaks ffein. Mewn risla. Do. Shredio. Nes i pwlio'r porc, wedyn literally smocio fo. Na, ond, nath nhw ddod o cwrw llun draw, a wedyn anghofio mynd efo adre. O, na. Diar. Petyd. Oce. Beth ydy'r cwrw na? Nath ar rioed cael ei weld beth wyd. Mae'n oce, y backup ydi Coors Light. Nath bobl arall hefyd ddod i'r parti. Oh my god, dwi'n swnio fel gymaint o scafer. A mae pobl nath dod ar Coors Light i they were never heard from again. Gathon ni lot o bobl yn dod â Tinnies Estrellas. Mae Tinnies Estrellas yw #1 hoff cwrw joio fi. Dwi'n rhoi o gair allan yna, as na ydych chi wedi trio Tinnies Estrellas. Fein. Mae hynny'n ffain. Just pobl Coors neu Bud Light. Mae Coors, drachwch, mae gennyn nhw fel colour changing tin. Mae'r tin ma di bod allan es mor hir. Mae'r mynyddoedd wedi newid i lliw yn ôl yn wyn. Drycha, dyn nhw'n quite mor les ag allan nhw fod. Anyway, da chi ddim yma i random alcohol chat, ond falle bo chi. Ond that's it. Dyn ni yn mynd i wneud neidio syth fewn, achos mae Iest fel BBC News Update, fel y BBC News Update na ar dy ffôn di sy'n deud Prince William will be Prince Harry's best man. Oedd yn heiddi Google push, BBC News push notification. So just rhaid allan yna. Wel, push notification will i si dwythodd, mae nhw'n mynd i fyw drws nesau gilydd efo adjoining doors yn ei flats, yn dweud. Seriously? Fel sitcom, neu fel Helena Bonham Carter a Tim Burton, pan fydden nhw'n byw. Yes, dwi'n mor sori. Mae gen ti actual ongoing live tech chat ar hyn o bryd. Oes, pwy sy'n prynu ti? Dwi'n lyfio hyn, gallwn ni just podcast like unrhyw fater personol. Yep. After pat, na. Sy'n gyda ddo, be dwi eisiau gwybod ydy, mae un o'r problemau mwyaf dwi'n gael yn y mywyd i ydy, faint mor anodd ydy i ffonio fyny a bwcio rhywbeth fatha mundane, fatha cael dy ngwall i di wneud. O sy'n rhyw fath. Fydra ti datres hwnna efo technoleg i fi? Wel, digwydd bod mae gennau'r union peth i chdi, a ti'n perffaith i hyn. Waw. Ie. Dwi'n chi gweld mae dy wach di dechrau mynd i pyn bach yn hir, ac fod gen ti ffôn Android, ac sydd eitha newydd, ac fydd yn gallu cael Android P arno fo. Gwych. Let the jokes begin about the Android P. Seriously, bowlen o reis. Dwi'n fydda'n disgwyl i weld yr statue Android P tu allan i swyddfa nhw ac ti'n bod, just fatha streak melyn yn ôl. So ie, mae Android P yn dod allan heddiw mewn beta. Right. Ac un o'r prif features ohono fo ydy mae'ch Google Assistant chi yn mynd i allu wneud galwadau ffôn iddo chi. Dim just fel, hey Siri, ffonia, chop shop. Galwad ffôn a siarad iddo chi yn lle i chi'n siarad. So, demo dwi'n newydd weld, sydd newydd fynd yn fyw, a da chi, os da chi'n mynd i chwyd am hwn, ydy fod... Mae'n newydd chwythu dy feddwl. Live, apparently, oedd hwn yn live thing, lle nath nhw ddim deud wrth pobl torri gwach, mae hyn yn mynd i ddigwydd. As if. A nath Satya Nadell, dyna pwyd e? Na ta boi Microsoft yna, dwi'n confused on. Dod Google. Google. Ar llwyfan. Ag going, schedule me appointment at the salon between 10 and 12. Ag wedyn nath yr assistant ffonio fyny ag nath hi ddeud mewn, doedd na ddim gaps, doedd yn swnio fatha robot yn siarad, doedd yn swnio fatha person yn siarad, a hydnod efo rhwng y brawddega i wneud yn swnio fwy gredadwy. Ie.
Di hwnna'n yn ffer ar y bobl oedd yn ffonio. Sorry. Ie, so nes i'n clywed tan ddiwedd y galwad ffôn, ond oedd o'n eitha nuts yn ffordd oedd yn gweithio. So, ydy o'n mynd i weithio fel na bob tro, ac wyt ti'n mynd i fod cant y siŵr. Dyna di pethau, ti'n gorau dibynnu arno fo, un siŵr. What have you booked me? I'm going to a dog trimming salon. Where? For what? Dwi'n lyfio... Fysa Siri yn gwneud hyn, fysa neb yn trystio fo. Oh my god. So dwi wedi bod yn deud i'r assistant o fama i chwarae music o tuning iddo fi. A mae o'n dod i fyny efo... Bora dwi'n deud iddo chwarae on-core radio. A mae o'n chwarae rhyw thrash metal playlist of Spotify. Falle bod nhw'n gwybod beth sy'n well i ti na dy hun. Ie. So, beth sy'n moral li anodd am hwn ydy, dydy bobl ddim yn gwybod bod nhw'n siarad efo robot. So, ti'n mynd i gael dy dwyllo fel defnyddio hwnna. Hefyd, gret ar gyfer ieithoedd lleiafrifol, allai weld hwn yn gweithio'n briliant i rhoi cymorth i siwrne'r Gymraeg tuag at fod yn iaith swyddogol. Gryf. Oh my god, so ni'n well comedian, y jokes gallu ti wneud amdan Google Assistant yn trio ffonio. Just bwcio unrhyw beth i ti. Unrhyw le yng Nghymru. A ffarmwr yn bigo fyny'r ffon. What? What do you want now? Ti'n gwybod, mae rei banciau di bod yn... Mae'r systems fel hyn di bod ers hir. Say yes. Yn groes lle ti'n ffonio nhw i fyny. Ti'n gwybod. Ac maen nhw'n dweud, would you like option A or B? Please speak A or B. A wedyn ti'n gorau siarad efo nhw'n dweud. Mae'n sort o ffordd ond mae'n yn groes. Yeah. Ond yn y diwedd, be fydd o ydy, os mae'r hair salon yn defnyddio assistant hefyd, Google Assistant, so fydd Google Assistant yn siarad i Google Assistant, ac fydd nhw'n dau yn gweld calendars i gilydd, ac yn gallu ffitio nhw i fewn, ac fydd o'i gyd job done. Dyna di sut maen nhw eisiau fod e. So bod pawb yn defnyddio yr assistants ma, ac maen nhw'n gallu gweld gwybodaeth i gilydd. Beth sy'n mor weird amdano stwff efo Google, y mwyaf ti'n edrych ar ei products nhw, enghraifft stwff fel maps y pethau, maen ymddangos fel, mae hwn yn adnodd really da. Ond mae mor anodd i gael info ar llefydd sydd ddim wedi prynu hysbysebion. Mae'r llefydd sydd wedi prynu hysbysebion, just yn place markers, maen nhw'n... I ryw raddo, ti'n gallu fel busnes cofrestru fel cymeryd dy dudalen ar Google Maps. So ti'n mor o reidrwydd yn gorfod prynu hysbyseb, ond sicr mae rhywun gofyn i ti bod yn aelod o'r system ac yn rhoi y gwybodaeth i fewn. Sy'n eto ydy, fel ti'n dweud, rhoi mwy o gwybodaeth yn ei system nhw. Dwi'n meddwl Google a Apple i ryw radda sydd efo'r user base a'r arian i gallu besoddi mewn datblygu systema fel mae sy'n mynd i gallu neud natural language processing mewn ffordd sydd yn mynd i weithio. Ond ti'n mo, unwaith eto, ond ti'n edrych ar assistant, faint mor bell maen nhw off wneud fersiwn Sbeineg, faint mor bell maen nhw off wneud fersiwn Mandarin, ti'n mo, y stwff yna dio fel... Ie, sicr, yr ieithoedd eraill. A wedyn, faint lawr y lein ydy ieithoedd llefrifol tiny. So mae'r model yma mynd i weithio'n gret yn Silicon Valley, yn New York, a llefydd fel ond eto dweithio i Llundain, a wedyn dweithio allan i Manceinion y bachu. Ond ydy o'n mynd i... Are you sure it's not coming to Cardiff like that? Ie, ydy o'n mynd i... Dwi'n dychmygu sa mam dal yn gweithio sa'n dod i siop mam yn Gaernarfon fel sy'n dweud rwy'n nas crand y ffonio eisiau bwcio appointment. Mae'n swnio bach yn stoned. Pwy di'r ddynas crand yma sy'n siarad ar gyfer Bryn? Wel, assistant Bryn, di siwr? Pwy di'n meddwl ydi o bod y grant yn cael ei assist? Di'n rhy grant i ffonio ni wan neu rhywbeth? Mae
masif i'w ddeud yma, ond mae'r amserydd wedi mynd! Guys, mi nas i wneud sneaky pause ar yr amserydd, achos, oh god, please, stop right now. Assistant, stop. Mae yna rhywbeth mawr i ddeud, dwi'n mynd i neidio fewn i fel hanes cymdeithasol fan hyn, a wedyn nhw'n i symud mlaen i rhywbeth arall. So, slawer dydd, cyn yr rhyfel byd cynta, oedd gen rhan fwyaf o ffermydd a sort of cartrefi, dim y cartrefi tlawd yn yr cymoedd y pethau, ond gen pawb forwnion neu gweision, o gen ti bobl oedd yn gweithio yn tŷ ti, ac oedd hwnna just yn norm, doedd o ddim fel bod ti'n rhyw leid i fe, oedd gen y ffermydd nhw, ti'n mo, oedd gen llyfydd, ac oedd gen ti fwy o blant, neu ti'n mo weithiau sa ti'n cael pres i gael rwy'n fewn, drach ar ôl plant. Mae'r shift cymdeithasol, kind of all rhyfel, all diwygiad, na, beth ti'n gael fo? Oh, mae flip sake, mae geiriau gyd wedi mynd o fy mhen. Industrial Revolution, ie? Yeah. Mae pob peth ydi rwan symud i dysyniad metropolisaidd o fel robots as our slaves. Yeah. Achos dyna beth, ia. A dim bod ti ofn hwn, cos y mwyaf wyddonwydd rwy'n ti'n edrych ar, maen nhw fel, the rise of the robots is statistically very, very, very unlikely. Ond wyt ti dal yn teimlo dy hun yn rhoi grip, achos dwi'n ffindio'n hynna yn colli grip ar navigatio rownd Caerdydd, Cystal a gallwn ni, achos bod fi wastad mewn rush i gyrraedd lefydd, so dwi'n switcho Waze mlaen, neu dwi'n switcho Apple Maps, Google Maps mlaen, i gyrraedd fi na, ond i ddeitha fi, o granda, paid yn mynd ffordd un, achos mae yna rhywbeth yna, so ti jyst yn dibynnu arnyn nhw. Mewn fatha'r Wall-E kind of thing. Oh, great, diolch, Bryn. Dim Wall-E'n great, ond ddim lle dwi eisiau mynd. O na, ni'n so y dall na teclyn ydy'r technoleg a bod ni fod i ddynyddio fo i helpu'n bywydau ni ydi mi reoli bywydau ni. Okay. Be oedd yn... Oh, the quote's really, really dda. Fel kind of bobl yn deud ynglyn â defnydd technoleg. Oh, yr Amish. Right. Random facts am yr Amish. Dwi'n gwybod os ti'n gwybod falle mwy am hyn, yes. Dwi'n gwybod, ti'n darllen amdan fel... Mae Amish yn penderfyn... Oh, dyna lle dwi wedi cael o. Flashbacks, dwi'n darllen llyfr ar hyn o bryd. That's right, llyfr o'r llyfrgell. Holy crap! Amdan diwylliant Wabi Sabi, Japan. Unrhywun? Right, na. So, Wabi Sabi. Clad. Mae o'n aesthetic o Japan. So, ti'n gwybod pan ti'n cael fel cwpanau Japanese, a maen nhw'n eitha fel rough, ond maen nhw'n fel yn cael ei dal fyny fel celf, ond maen nhw'n stwff rough iawn, stwff gwledig iawn. So'r look Wabi Sabi ydi pethau sydd chydig bach yn drist efo patina defnydd anyn nhw. So'r llyfr ma amdano interiors. Mae patina defnydd TV ddim yn Wabi Sabi. Mae o'n bysedd chocolate, lollipops, a plant ddim yn golchi sychu traed nhw. So dyna di patina ti ni. Ond mae'r llyfr ma jyst yn dangos fel yr theori o ystyried beth ti'n dod fewn i bywyd ti a cadw pethau'n syml o pethau. Ac oedd hi, yr awdur yn deud, mae'r Amish yn penderfynu pa technoleg maen nhw'n mynd i adoptio ynglyn â ydio wirioneddol mynd i fod o iws neu i wella i bywyd nhw mewn ffordd sustainable y pethau. So ddi'n deud, dyn nhw ddim just yn gwrtho technoleg, cos maen nhw'n just, maen nhw'n cael pick-ups weithiau, maen nhw'n, ond fel mae'r ystyried fel pick-up technology, neu fel be maen nhw'n cymryd fewn i bywydau nhw, yn ffordd ystyrlon o neud o. A fi wedi bod mewn loads amdan hynna'n ddiweddar fel gwneud stuff yn intentional. Yeah. Dwi ddim yn gwybod lle eith yr mini rant yna, guys. Rhoi di allan yna. Mae'n neud lot o synwyr efo'r byd technoleg da ni'n ganol ac yr sgyrsiau da ni wedi bod yn cael dros dim misoedd dwytha amdan cael gwarad o stwff, stopio wneud hyn, mae gormod o'r shit yma ac am fod da ni'n deddol, am fod ni fod yn ni, na i neidio fewn i rhywbeth os di'n newydd trio allan, just i weld, oherwydd dyna di fath o berson ydw i, yn hytrach na asesu fo o'r tu allan gynta. Ac mae'r amser yna wedi dod i benni efo fi efo Facebook, dwi wedi cael digon o'n fod, so dwi'n neidio allan. Oh my god, gadewch i fi, stick a timer arno fo, a nhw'n i just fynd fewn i hwn. Gen ti dy 5 munud. Fegin. Rhwyga yn newydd iddyn nhw. Oce.
Oce, 5 munud ar Facebook, ie? Ie, go on ta. Alright, iawn. Oce, F8. Ie. Wsos dwytha. Ffocin 8, de. Be ydy hwnna i ni normos? Rwla lle mae pobl Facebook yn dod at ei gilydd, trio cael developers yna a deith nhw be mae Facebook yn gweithio ar a be dyle pawb fod yn really, really edrych ymlaen at. Ac nath nhw ymddiheuro, nath Mr Zucks trio ymddiheuro, ond dydy o ddim yn berson sy'n siarad naturiol ar llwyfan ydi, oedd o weld o allan Mae fatha rhywun sydd wedi gweld, di darllen be di ymddiheuro mewn llyfr, a dyn nhw trio neud. I'm sorry if you were offended. A just dweud fatha. Eto peth i eich bod dwi'n yn gweld o fath o bobl arall yn dweud. Pam sa'ch ti ddim yn licio ni'n gwybod bob dim amdano chdi. Da ni'n gallu neud fan hawddach chdi fel la. Mae'n really fucking creepy. Okay, yes. Ac ma nhw'n mynd mwy creepy, dyna di'r issue de. Ma nhw'n mynd i y peth mwyaf nath ddod allan ono fo yn fy marn i fod nhw yn dechrau yn ganol y llanast ma o pobl ddim yn trystio nhw ddim mwy data yn ffocin mynd i bawb a bob man. Ma nhw'n dechrau Facebook dating app. A dwi dda serious? Pwy sy'n mynd i fydda a mae ffordd mae'n gweithio pyn bach yn crazy lle ti'n dweud I am available am fod ar Facebook mae pobl yn teddol o dweud single, married, available, looking neu fucking bynnag playing football ag so maen nhw'n gwybod yn barod wneud nhw targetio'r pobl sydd yn dweud single a wedyn ti'n gallu dweud fatha am fod maen nhw'n gwybod ti'n mynd i'r gig ma dweud am fod ti di dweud ar yr calendar thing. Attending. Ti yn mynd i hwnnw. Ac wedyn dwi wedi gweld fod y boi arall ma yn mynd i hwnna hefyd a fydd o'n perfect match i chdi a dydi o ddim yn ffrindiau fo chdi'n barod. Mae fel creepy aunties. Sut ymlaen, gwrda? Mae'n iawn, dim ond nabod suspended conviction gatho. Gatho ddim i cwrt. So be, fysa fo'n berffaith. Mae o'n lyflu o foi. Mae di cael bywyd anodd, ond di really licio fo. Mae'n really nice. Lli di newid o. Lli di newid o. Mae o'n just angen rhywun neis yn ei fywyd o. Wedi clicio love, alt-right a Make America Great Again. Ond dwi yn nabod i nain o a dy hi mond chydig bach yn conservative. Mae nain o'n lovely. Oedden ni mynd i chwarae bridge efo gilydd, oedden ni merched a wawr. Oedden ni bod o jams lovely. Just achos bod o'n licio bobl brown, diolch yn meddwl bod o'n fwy drwg na chdi. Tîm y frown, so sgyn ti wedi fawni am dan. Just cer. And scene. Hwna'n union wedi bed i Facebook. Oh my god. O, mae gen ti dal munud a 10 eiliad achos da ni di hijackio ti ar y time Iest. Mor sari. Oce, fi fynd ar ôl i fynd efo anti-Facebook. Oce, dwi'n mynd i insertio audio i fewn yn y pwynt yma. Gewch chi fynd i wylio'r fideos da chi isio am fod hwn ydy'r fideo nath nhw ddangos nath pwysio fi dros yr edge a dwi'n mynd i gwitio Facebook. So diwedd y mis yma dwi allan ono fo. So'r fideo yma ydy nhw yn ymddiheuro am fod nhw ag yn trio deud we're going back to our roots man, we're all going to be friends and it'll all be okay. We came here for the friends and we got to know the friends of our friends, then our old friends from middle school, our mom, our ex, and our boss joined forces to wish us happy birthday. Then we discovered our uncle used to play in a band and realized he was young once too. And we found others just like us. And just like that, we felt a little less alone. But then something happened.
we had to deal with spam, clickbait, fake news, and data misuse. That's going to change. From now on, Facebook will do more to keep you safe and protect your privacy, so we can all get back to what made Facebook good in the first place. Friends. Because when this place does what it was built for, then we all get a little closer. Drink the Kool-Aid! So oedd hwnna fel, ti'n gwybod fel text ti'n cael wrth like, y person a dylse ti really ddim mynd allan efo yn lle cynta. A wedyn maen nhw just yn dechrau escalatio stuff i fel... Ti'n ma, lle ni weithio? Oedd arfer bod mor cool, Sioned. Oh my god, dim mwy o improv! Wirioneddol nes i wynhau nid hwnna fo ti. Okay, well... Nawn ni cadw'r gynulleidfa a nawn ni symud mlaen o Facebook. Doedd pobl yn licio clywed rand ar Facebook. Na, just, na. Allai totally, dwi'n credu oedden ni angen cael allan y system ni, so ni'n rili gwerthfawrogi bod chi wedi cael 2 awr o fel, be di'r gair, just therapy session ni. Fatha'r primal screaming. Yep. Dwi ddim really eisiau mynd lawr efo yn really ddyddol, ond mae'r yr ymchwiliad mewn i marwolaeth drwy'r Uber self-driving car yn parhau yn America ac yn afiach achos oedden nhw wedi dweud bod oedd yr Uber car heb swerfio achos oedden nhw wedi bod yn cael gormod o false positives efo fel plastic bags yn hedfan ato fo. So oedd y car wedi penderfynu peidio swerfio. So mae hwn i fi yn un o'r technoleg yna lle dwi just fel, da ni ddim eisiau ceir anyway. So mae adeiladu ceir fel super perig. Dwi fel cyclist sy'n cyclo efo babis fi, just yn meddwl am rhain, allai ddim am gyffred, mae hwn yn, just allai ddim am gyffred reidio mewn dinas sydd efo rhain. Da ni'n tri adeiladu system perffaith i weithio o fewn system sydd y llawn o bob peth a sydd ddim yn berffaith. Dibynnu ar teclynna mechanical sydd wedi cael ei adeiladu o fewn rhyw certain tolerance. Dim bod fi eisiau neud o fewn yn y te, ond be nath wylltio fi am hwnna, mi oedd yna human driver hefyd, oedd ddim yn cymryd sylw. Hynna di'r peth hefyd ydy, be oedd y pwy bynnag oedd tu ôl i'r olwyn. Chos o'na rhywbeth oedd o blaen bod yna rhywun yn arbrofi efo un o'r systema yma lle oedd yn eistedd yr set y passenger yn ytrach na set y gyrwr. A'r reola yna am reswm i ni trad yn ei trydod i ddallt sy'n mae'r technoleg yma'n gweithio a ydy rhywbeth ddylsa ni bod yn gweithio ar. So mae'r mantation i'r syniad o adeiladu technoleg fel mae'r advantation. Mae'r syniad o trosglwyddo reolaeth dros 2 dinall o heian sydd ar teithio 60 milltir yr awr a llawn o bobl ac petrol a bachu i dros yr gyfrifiadur sydd efo posibilrwydd o bod o'n mynd o'i le oherwydd bod Jack ddar i sgwennu'r rhaglen o gyfrifol amdano fo gael bach o'r mod i yfad am nos Wener. Dwi'n gwybod dydy bobl ddim yn berffaith. Dyn ni'n gwybod hyn, ond... Dwi'n ni. Anyway, doedd o ddim yn pwynt mawr. Iest, unrhyw? Mae'n wedi cymryd hir i gyrraedd yna, dydy. Mae'n un o'r peth yna, lle, os oes bob un car ar y lôn yn dreifio i hun, ag fod gen ti dal rwy'n just yn penderfynu, rhedeg allan ni gan y lôn, be sy'n mynd i ddigwydd, de? Mae just... Mae yna limit i beth ti'n gallu gwneud efo'r technoleg, ond fydda ti'n mae'n amhosib i ni, mae ti'n methu anticipatio bob un bosib, beth sy'n gallu digwydd, a os ti'n methu yn hynny, ti'n methu ysgrifennu raglen sydd yn gallu gweithio ar dan yr un amoda. So... Mae'r ffordd, sôn am fel car crashes, yna pennod really dda o, dwi'n credu 99% invisible, amdan y... falle ddim hwnna, amdan y Ford Pinto, neu be oedd? Dwi'n credu yna, y car yn y 70au, basically wedi cael ei gynllunio
A mi oedd Ford yn gwybod, oedden nhw'n neud o gymaint on the cheap, bod unrhyw crash oedd yn dod o tu cefn y car, oedd yn gwthio bolliau yma oedd yn sticio allan cys y 70au oedd o a iechyd y diogelwch beth, mewn i'r tanc petrol ac yn sparcio ac oedd y car yn mynd fyny mewn fflamiau ac oedd y cwmni'n gwybod hyn, ond oedd y car yn gwerthu'n really dda, so nath nhw ddim byd amdano fo. A wedyn... So nhw'n pwyso y risk reward falle. Ond i fynd ymlaen o hwnna, be ddigwyddodd efo hwnna, nath nhw, mwyn gwella diogelwch ceir, mi ddechrau nhw gofnodi neu cyfnodi pob un damwain car, be oedd wedi digwydd, pwy oedd wedi cael ei ladd, sut oedd nhw wedi cael ei brifo, a dyna sut oedd nhw, ond basically, wrth bod yr holl bobl ma'n cael ei brifo, a un boi oedd wedi gwneud real ymgais, achos oedd fel aircraft pilot neu rhywbeth oedd a nath o really gael ei frifo mewn damwain aircraft really wael, ac dechrau ymchwilio fe nhw hwnna, a ffigur allan y dyna sut bys y damwain y car yn gallu cael ei gwella. Ond fel o ti'n dweud, yes, mae'r timescale ar hyn yn... ond just, anyway, freak out mamol oedd hwnna, just fel... Dwi'n mylicio reidio pan mae actual just gyrwyr o gwmpas y lle, so mae cael gyrwyr sydd actually'n robot sydd eisiau lladd fi. Skynet style. Tough going. Da ni yn mynd i wneud 5 munud really cyflym ar Google yn lladd rhywbeth arall. Mae Google, dwi'n eitha hyderus mae adeg yma llynedd oedden ni'n siarad am Google. Hello! A bod rwan, mae Google... Dwi'n nhw'n di cael gwared o alw, ond i'n licio sydd oedd yr erthygl ar The Verge, dwi'n credu, yn deud o. Sydd nhw'n deud o, Iest? Be oedd o? Mae pawb wedi cael... Dyn nhw'n di lladd o. Mae'r tîm wedi cael... Google gives up on... Ydi symud i'r ochr i weithio ar rhywbeth arall. Mae alw'n ffain, just as literally neb yn y swyddfa. Ie, mae Google... Dwi'n newydd edrych ar y website be oedd o da has Google killed it neu rhywbeth lle mae yna tic neu croes da ni'n lyfio rheina a mae yna gymaint ohonyn nhw ac mae Google eich fod yn beth da dyn nhw'n ofyn o stopio ag ail dechrau eto ond mae'r busnes yr chat apps neu'r messaging apps mae'n joc erbyn hyn efo nhw. T'bod, faint o wahanol fatha o ffordd just i gyrru text message yn ôl ymlaen sgyn nhw. Ond mae'r fersiwn maen nhw wedi dod i fyny efo rwan i gymryd dosodd i fod o SMS dros y byd i gyd. Maen nhw'n mynd i gael gwarad o SMS. Wel, dim cael gwarad, maen nhw'n mynd i fod SMS fydd y fallback os di'r ffôn sgyn ti ddim yn derbyn y fformat newydd yma. Chat ydy enw'r fformat newydd sydd yn fwy modern ac yn gadael ydy chdi ddefnyddio lot mwy o beth yn efo. Ond y cic yn dyn mwyaf yn efo ydy fod o ddim yn encrypted. So fod rhywun yn y canol lle bynnag mae'r negas yn mynd o a pa data center mae'n mynd trwy mae pobl yn gallu just gweld o'n syth a mae hwn yn rhywbeth dwi'n meddwl pam fod y llywodraetha ag carriers i gyd wedi dweud gret a oherwydd fod nhw wedi dweud fod o yn hollol agored ag ydy SMS yn na mae SMS yn hollol agored hefyd so mae GSM efo dwi'n meddwl efo 4-bit encryption sydd yn dwi'n meddwl sydd fi chi tagu a torri encryption ar GSM sorry Iest na so dwi'n meddwl be maen nhw'n gobeithio ydy fod fydd pawb fel oedd pam nath Apple dod allan yr iOS nath nhw dod â iMessage am fod oedden nhw just i wneud SMS wedyn nath nhw dweud if a friend of yours has got an iPhone as well this will go through as an iMessage and it'll be seamless so the blue bubbles yn erbyn y green bubble brigade
A wedyn, so mae hwnna'n hollol encrypted, a ti'n gallu gwneud lot o bethau mwy fancy efo fo, fatha'r pethau features newydd, maen nhw wedi adio i fewn iddo fo rwan. So mae Google yn gobeithio fos yn e-mail ydy, os di pawb yn cael ar yr chat brigade ma, ac yn defnyddio hwnnw, bydd rhaid i Apple cefnogi fo, ond mewn gwirionedd, dos i'n rhaid oherwydd na SMS di'r fallback, a dyna di'r fallback ar y funud. Os ydw i'n textio Bryn, mae o'n bybl gwyrdd, a da ni'n gwybod na text message normal ma di mynd trwad fel. Neu, da ni jyst yn defnyddio iMessage. Ydych chi gilydd? Da ni'n defnyddio, dwi'n gwybod Basecamp. O, Basecamp, ie. A mae hwnna'n secure. So, mae lot o ydy, dwi'n meddwl, yr ffordd mae Apple a mae Google di mynd o gwmpas sy'n nhw'n ymdrin efo'r rydweithiau, dydy. Mae Apple di jyst yn dweud, fuck you, we're Apple. You want our thing, then you've got to play by our rules. Ond os Apple yn gallu cachu dros hyn i gyd, os oes nhw'n neud iMessage yn platform agored. O, sicr. Wow. Dwi'n meddwl fod nhw'n weld mwy o werth cadw fo o fewn yr Apple ecosystem. Mae'n mynd yn ôl i be maen nhw'n ffordd maen nhw'n ymwneud o hwn ydy maen nhw wedi creu. Mae gen nhw un vision o ffordd maen nhw eisiau mynd. A mae bob dim yn symud yn y ffordd yna. Eich bod yn mynd yn igam braidd, mae'n mwy na lai gyd yn mynd yn y direction yna. Lle mae Google, mae nhw'n dweud, oce, nhw'n i drio hwn. Oce, mae'r 3 peth yma sort of gweithio, fuck it, talwyd allan gweld beth sy'n sticio, a wedyn maen nhw'n dweud, di hwnna'n really gweithio, oce, nhw'n i symud y peirianwyr yma i'r prosiect yma, oce, mae hwnna'n symud ymlaen. Mae'r thing yma dal yma, shit, cancel hwnna ta, a symud. So be maen nhw'n gwneud, really, di just pigo rhywbeth. Just go with it. I like brown. Yeah. Just pick something and stick with it. So dwi wan yn edrych, mae gen i ffôn i'n ar y charge of yncw. Mae gen fo messages, mae gen fo allo, mae gen fo rhyw video chat app neu rhywbeth. Mae gen fo hangouts. A mae just gymaint bydd. Dwi'n mangen. Mae hangouts yn cael ei newid i fewn i'r thing arall. Un app dwi isio. Dwi wedi cocio hwn fyny eto. Dwi methu canslo fo. Ymddiheiriadau wrandawr. Singular. Diolch yma. Sori am hynna. Ydyn. Right. Ar ôl hwnna, dwi'n cedi bod ni'n good. Dwi'n cedi, mae yna tynnu arall wedi wagor. Mae'r after party yn galw. Okay? Welwn i chi ar ochr arall. Right, hey, croeso'r after party. Dwi'n bita cnau. A mae gen i gin arall. So, fun times. Dwi bron o deud, dylai ni jyst roi'r after party ar cychwyn yr rhaglen. A wedyn sy'n bobl gwrando ar y depressing news. Wedyn. So, fun times. Yes, ti gwerthu ti? I'm selling the house. Hey, unrhyw un eisiau prynu lle 6? Cast's built. Yeah, as a rwy'n eisiau lle 6. Newly refurbished. Gewch chi gysylltu fod Dafydd, Hardy. A ni fel so ti'n mynd am fel Purple Bricks kind of job. Sgan i'n mynadd, sti. Ti di mynd i Dafydd, di Hardold di. Dafydd Hardy. Yn dod tro Mr Hardy, so am ddim, just go with the flow. Wel, mae gon teg. Dydw I ddim eisiau prynu fo, achos mae'n rhy bell o gwaith, sorry. Otherwise, mae'n hyfryd. Dwi wedi cysgu ar y sofa na, mae'n un dda. Sofa not included. Yeah, children not included. Wel, dwi'n bo. Ar ôl heno. Ar ôl heno, ie. Tywod,
Na i daflun y fewn efo pris y tŷ. Mae nhw'n value add. Mae nhw'n adio lot o value i'r tŷ. So, cyffro, Bryn newydd yn ôl o Ferlin. Ja. Ich bin ein Bryn Berliner. Ja. I am a donut also. Yes. Stories ydyn ni? Fi chi mewn crazy leather parties yna? Cymaint o'n nhw. Just i bob un noson parties, pob mwy lledar, oedd o'n drewych as oedd hi'n 25 gradd. Mor falch. Dwi'n mor falch. Wow. Surprisingly so, na. dwi wedi bod yn neud trynu mwy o cymryd actual gwyliau. So, nes i benderfynu neud fel... Nes i llynedd i Efrog Newydd. Flwyddyn yma nes i benderfynu mynd i Berlin. Diddorol dros ben. Hyfryd. Dinas hyfryd dwi'n ei ddweud. Just fel dre. Just oedd y Gynarfon, mae'na gastell really nice yna, de. Lot o Nazi memorabilia hefyd. Just fel Gynarfon. Dwi'n yn gwybod lle o'n i'n mynd efo hwnna. Llawn o Nazi sympathati. Na, di ddim, na. Ond oedd hi wyrdd dros ben yna, haid i ddweud. Am ddinas fel. Ie, am ddinas. Oedd y goed ar bron bob un stryd o'n i'n gweld. Oedd hi'n barcio bob man, oedd hi'n hyfryd dros ben. Oedd yna ynys o amgeddfeidd. Ynys llawn o'n nhw. Oedd yn anhygol. Mynd o gwmpas yn gweld heina gyd. Cocktails diri. Hwna'r peth o syni fi mwy oedd, dyn nhw ddim yn dynyddwyr mawr o cardiau credit. So, oedd ti'n goffo flasio'r euros? So, yeah, make it rain, Bryn. Lot o'r amser, beth ti'n gwneud oedd checio ymlaen llaw ydyn nhw'n derbyn cardiau neu beidio. A wedyn, yn sicr mae... Gaethon ni chat am hwn yn yr pre-party, after party, tra oedd y ti'n delio efo plant apocalypse. A ges i real shock, cos i'n meddwl, sy'n nhw'n super advanced amdano fo, ond sy'n deud bod nhw ddim. Na, so, dwi'n gwybod, mae'r syniad, so dwi'n gwybod, un o'r amgeddfeidd, oedd gen nhw, arddangosfa amdan savings, a uniquely German trait, fath o beth. Y syniad bod dydy Almaenwyr ddim yn pobl sydd yn keen iawn ar y syniad o credit. So, dwi'n meddwl yn Ewrop, ar Almaenwyr sydd efo'r canran ychaf o bobl sydd yn arbad arian bod yr interest rate yn reit isel. Maen nhw dal yn arbad arian. Call iawn. A dyna pan mae'r Alman efo gymaint o bres yn gallu gwneud bailouts mawr i'r groeg a'r Eurozone i gyd a bob math o fel. Anyway, so dwi'n gwybod os bod o'n really hang-up o hynny y ffaith dyn nhw'n licio. Os mae gen nhw electronic cash, y cardiau, dwi'n meddwl ti'n charge efo arian a tynnu pres allan o wal efo heina. Ac, so pan ti'n mynd allan am noson ti'n talu efo euros yn ytrach na talu efo dy gardyn. Dwi'n meddwl o reidrwydd y bedrwng, chos ti'n rili'n cadw rhyw fath o... Dyna, lle mae Switch V Monzo wedi dod yn helpful iawn, o fel, aethon ni allan i Llundain weekend diwetha, ac o'n i just fel, lle dyn ni be? You have spent £93 today. Shit! Lle? Ar be? Hwna ond ar y rawn. Na, allai just Exhibit A i bobl sydd ddim yn gallu gweld gartre. Oh, yeah. Da chi eisiau gweld beth gennau? Right. Hei, Sioned, oedd ti yn ystafell yn ytho ddigwydd? O'n i 100% yn ystafell yn ytho ddigwydd. Immigrants, ni'n cael y job wedi gwneud. Na si, so dwi'n dal fyny, botel ddŵr. Tebyg iawn i fel swell, so ni'n deud botel ddŵr. Mae'n edrych fel potel champagne, mae'n ddi, mae gen i ser bach ar hyd hi, a mae'n deud Hamilton, an American musical.
Gret, meddech chi. Sioned, wyt ti wedi cael lyflu souvenir y dy drip di. Mae hwn wedi creu ructions yn fy mriodas, pawb. Pam? Sawl pint, hoffech wi wybod. Oh, Costiodd botel ddŵr o perfformiad West End Hamilton. 10 pint. Na. Mwy. Yep. Swn i'n dweud 35. Ti'n iawn, wrth gwrs, cos o ti wedi gweld yn y siop efo. Na, nes i medrych ar y siop. 35 fucking pint am botel ddŵr. Y cwmni sy'n neud oedd i built, ie? Mae'n basically, mae o'n flasg. Mae fel thermos bach ti hwnnw, mae'r dŵr fan oer. Os yna enw cwmni o dan fo'n gwybod. Made in China, hooray! No, mae'n edrych oedd yn... Mae'n in Welsh, drychwch. Mae gen i... 20 quid, dwi'n meddwl. Ie, ond, swn i'n gwerthu hwn ar eBay. Swn i ddim mor ddiog, dwi'n mynd i chwilio fyny ar eBay. Chatiwch chi. Actually, na. Peidiwch, achos dwi jyst eisiau dweud bod oedd Hamilton yn amazing er bod fi yn y cheap seats. Dwi'n caru fy ngŵr, ond oedd yn y cheap seats. O'n i'n y cheap seats pan ys i weld hefyd. A ti'n teimlo bach o vertigo? O ia, doedd, yn sicr. Nod, ges i... Cymod ni'n crio fatha 3 chwarter y ffordd trwy yr act gynta. Oh, god. A wedyn, dwi'n meddwl bron trwy yr ail act i gyd. Oh my god. Oedd o'n really, really dda. Yes, dydyn ni di fel mynd ymlaen am Hamilton ar hwn, so bod ti'n... Dwi'n gwybod yr holl sioe, Iwan. Ti'n fan gwrando na fa? Neu just achos ni? Na, am fod chi siarad. Bam, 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 bam. How does a bastard Fyswn ni really licio mynd i weld o. Right. Mae'n swnio fatha ti really musical. Ti'n lyfio fo, mae o gyd yn wleidyddiaeth. Mae basically the West Wing rap form mewn period costumes. Mae'n amazing, mae'n superb. Dwi wedi deud wrth fy mrawd bod fi... So mae Bryn wedi bod yn siarad amdan fixed mindset neu growth mindset. A mae rhan fi o'r growth mindset dwi'n mynd i gyfieithu hwn. Basically mae bardd wyt ti angen i gyfieithu fo. Nid rwy'n nath just about scrapio lefel a Cymraeg. Dwi'n gwneud hynny ddo, pan mae cynnion yn Saesneg dod mlaen ar radio, dwi jyst yn canu nhw yn Gymraeg in real time. Ac mae'n... O, briliant! Mae'n hwyl, a nid fi'n hapus yn byd fe bach fy hun. O, na, beth ia. Right! Yes, dwi ddim yn gwybod beth gen ti unrhyw ddiddordeb yn hwn. Anhebygol. Bryn, mae siwn i'n neud, right, spin-off podcast o ti o fi yn improvisio Hamilton Gymreg. Nw'n ni gael fo'n Hamilbum, neu fel Spamilton, neu... Hamilton. Hamilton. Come on, enwau hilarious. Hamilton Cymraeg. Llanilton. Da chi wedi bod yn Llanilton? Bryn yn dod o Llandudlundlund. Na. Dyna di peth efo canu'n Saesneg ma'n real-time Cymraeg. Ti'n gorau gwybod y geiriau'n really da, dweud. Na lle ma... Efo be o'n i'n gwachod? So mae gennau fel mis o free Amazon Music Unlimited. Mae Amazon Music Unlimited, pam ti'n chwarae fo'r ffôn ti, neith o just fel bwmsio lyrics fyny i ti, just wrth bod nhw'n chwarae. Da. Alexa. Gwnaed hyn i fi, Alexa. Sut mae bastard bachgen mab i hŵr a galbanwr ti? Bys fo'n hilarious. Bys fo ddim. Bys rhaid i neud bach o waith o fain llaw, dwi'n credu. Ond unrhyw un sy'n eisiau helpu efo'r Llanilton podcast. Un episode. Ond dwi'n meddwl fod yna gap yn y farchnad karaoke fan'na, lle mae y challenge ydi, lle ti mae canuon yn dod i fyny, a ti'n gorau neud yn Gymraeg. A wedyn mae'r voice recognition software yn rhoi marketing ynglyn â faint o fel... Faint o eiriau cywir. Hey, Noodles. Hit me up, baby. Da ni eisiau exec producer credits ar hwn ar Hansh. So basically, son am ariannu apps, heads up am app newydd dwi'n lyfio, app Cwtsh.
Dwi wedi lawrwytho fo, heb di agor eto, heb di cael amser. Pryd mae gen ti amser i myfyrio, yes. Basically... Fi ddechrau peintio'r tu. Meditation app Cymraeg, simple as. One set, mi oedd Laura Caradog sydd yn neud y meditations myfyriadau hyn. Myfyriadau hyn. Oedd gen hi loads o assets fyny ar meddwl.com. So, ni di basically sgafio rheina i gyd at ei gilydd, a fel, so mae gennau ffail ar fel Google Drive fi, o just fel random sessions like yoga a myfyrio Cymraeg. Ond o'n i byth yn gallu ffindio ffordd neis o cael rheina i redeg yn neis ar iPhone fi. In comes Llywodraeth Cymru yn ariannu apps Cymraeg. So, Menter Abertawe wedi cydweithio hefo Laura a cwmni Moelyn ar hwn. Mae'n super duper simple. Yes, dwi ddim yn credu bod ti'n mynd i licio'r design, de. Dwi ddim yn hyderus bod ti'n mynd i licio'r UX arno fo. Ond, mae'r cynnwys yn lush. So dyma'r myfyrdod cysgu. Hold on, na i edrych ar y... Basically, so mae gen ti fel myfyrdod cysgu. Yn anffodus, mae yna bugs yn efo. So, ti methu gadael myfyrdod fel yn ganol o. Ti'n goffa just cancel app y cychwyn to. Heb am hynna, ti'n gallu cael fel settings ti, like, be ti eisiau gwrando ar fel sŵn telyn, sŵn tonau, tân, lle ted, barod, gwrandwch? So just... Nod y sesiwn yma yw eich helpu chi i gysgu, ym mhle bynnag yr ydych chi ar yr eiliad hon. Digwydd bod ar funeral pyre. Ie. Croesawch eich corff i'r sesiwn, fel petai chi'n croesawu eich ffrind gorau. Da ni'n eista mewn ogof draig sydd yn cael rhyw fath o henllau lle mae'n rhoi peth ar dan trwy'r amser. Mae'n lush. Dwi'n mynd i roed tonau. Come on, guys. Nod y sesiwn yma. Mae'n hyfryd. So, dwi'n 100% fewn iddo fo. Dwi'n really licio fo. Mae yna options bennod neu gwrywaidd ar gyfer y sain hefyd. Cool. So, mae'n lush. Dwi'n really licio fo. Dwi'n iwsio fo rwan yn lle gwrando ar podcast hirfaith am Race Wars America. Yeah, probably helpu. Yr un dwi'n defnyddio ydy app o'r enw Oak. Ond mi na i rhoi go ar hwn. Mae'n neis gael yn Gymraeg. Dwi newydd orffan cwrs 8 wythnos mindfulness yn Gymraeg. Na. Prifysgol Bangor. Ydych chi'n reid hwnna online i bobl? Neu rhywbeth? Na, ath cwmni da trefnu fod rwy'n oedd gennych chi'r opsiwn o wneud y cwrs. Ac yn diolch fawr iawn i Dylan Hughes, MD. Ba hwnna'n bloody lovely. Gathon ni 8 wythnos o gwrs ac oedd yn gret. Wrth o modd. Oh my god, mae'n siŵr bod hi'n mor neis yn gweud. Bobl yn ystyried cyn rhoi go yn y tu. Di'r enw cwmni da ddim yna yn ddim reswm. Nes i cael y... Di'r enw cwmni chdi? What goes around comes around. Oh my god, mae fel Media Bitches podcast Cymraeg yma. Dwi fan bod yn hashtag allan o mynd. Mae Bryn hefyd fel, fuck. Guys, heads up, right? Mae yna cyfryngis a dwi really ddim eisiau bod yr ail rai. Oh, man. Na, da ni'n cael sessions mindfulness. Da ni'n cael fel sessions lle ti jyst yn goffod punch o bag am 2 awr a wedyn dod allan a trio gwerthu hwnna fel syniad rhaglen dyledi. Nice. Chdi di'r bag? I'r bag. Mae pob yn gorau cael turn yn y bag. Yndyn. Pwy bynnag gafodd y coffi o'r wrong bore anna. Mae fel gweithio yn personal office Mark Zuckerberg. Ti jyst yn shyflo. Na, ti ddim. Mae'n nice. Oh my god, dwi'n joio gwaith. Asterisk. Sôn am mindfulness, mae gen i fi rhywbeth sydd yn prodio fi am fod yn mindful bob eiliad. Fucking talk about burying the lead!
Mae Iestyn newydd flasho'r oriau o'r rafal. Do. Da ni all in afal wan. Oh my god, dwi'n totally anghofio mynd ac nes ti gyrru llun ar y base camp efo fel calonnau bach wedi like sgriblo ar y sgrin. I love you. Yeah, so... Hold on, so mae gen ti peiriant bach electronic sydd yn bipio yn y ti i stopio fel am pethau electronic. Well, not so much. Okay. Mae y bridd app sy'n dod efo fod i wneud chdi i fod i fod... I atgoffa chdi i cymryd step o'r wrth dy gyfrifiadur bob hynny. Ie, stwff o la. Be, un sydd i strapio i dy... Right. Ie. A mae'n gweithio'n dda, am fod ti'n gorau edrych arno fo i wneud o. Mae'n fatha pulsating thing ma ar dy fraich i wneud o. Diolch cystal a just wneud y sesiwn mindfulness, ond mae dal yn gweithio'n dda. Ond mae o ran just generally stopio edrych ar dy ffôn gymaint. O'n i efo'r with things? Steel HR. Ac oedd hwnna efo notifications bach yn yma'n dweud, ti di cael text gyn, bla bla bla. Yeah. So ti'n gwybod yn syth, dwi angen tynnu ffôn allan yn pocad neu ddim. Ie. Rwan, so, do'n am context efo hwnna, be oedd y negas a stwff. A rwan, dwi'n cael, a dwi'n lle darllen o ag ymateb iddo fo. So dwi just yn gallu edrych yn gyflym a dismisio. A gwybod be oedd o, ag cael gwarad yn efo. Ond y brif reswm pam nes i newid o'r wrth Nokia oedd o. Oedd Nokia wedi dechrau malu cachu efo sut oedd Withings yn neud stwff. Ac oedd pethau iechyd ddim yn mynd mor dda fo nhw. Ac oedden nhw ddim yn neud be oedden nhw wedi gaddo oedden nhw'n mynd i neud. Ac rwan mae Nokia wedi bod yn edrych yn bobl i brynu y cwmni iechyd allan o'i dwylo nhw, a iddyn nhw cael canolbwyntio ar big industry, bla bla bla, be bynnag maen nhw eisiau gwneud. Ac oedd Google yn mynd i brynu nhw, ac oedd hwnna fatha, red warning lights, so, a nes i fel, god, dwi'n mynd i roi fyny efo hyn, a wedyn beth sydd wedi digwydd, mae'r hen berchynog Withings yn mynd i brynu fo nôl, ac ail-wampio'r cwmni i fyny eto. Ond, dwi mor hapus efo'r Watch yma. Na ni'n gofod bys y ti'n lyfio fa. Am fod mae i gyd i wneud efo'r nofio a'r rhedag a... Ti'n gallu nofio fo fa? Corff. Ie. Mae'n gwybod pan ti'n troi rownd yn neud lengths, so mae'n cyfri dy lengths. A mae'n gweithio mor rhwydd lle dwi ti'n gorfod meddwl amdan tracio stwff. A so wedyn ar ôl i chdi orffan neud bod dwi'n ti'n gallu edrych ar y data heb malu cachu tra ti'n ymarfer corff i weithio allan be sy'n mynd mlaen. Mae'n reducio'r friction o casglu'r data. Ie. Dyna ddim yn really creepy ddo. Fel bod o actually... Ydy o achos bod o'n fel connectio i ryw map sydd dweud, mae o mewn lle sydd yn lawr fan hyn fel swimming pool. Neu rhywbeth. Mae'r gyroscope sy'n edrych ar y data. Fyddi o de. Ond, mae'n gallu gwneud yr automatic, ond dwi'n deud, oherwydd dwi eisiau fo wybod, reit, dwi eisiau fod yn siŵr rwan, dwi'n mynd i nofio, so dwi... definitely mynd i nofio. Dwi reif y shots ymlaen, a dwi just yn deud, reit, dwi'n mynd i nofio rwan. Ac so mae just on. A wedyn, dwi'n nofio, wedyn dwi'n stopio, mae'n stopio. A mae'n gwybod... Ti'n stopio nofio wedyn? Ie, ac a'r ffaith hefyd fod dwi'n gorfod, pam dwi'n mynd i'r rhedag wedyn, fod dwi'n gorfod reid watch mode GPS ymlaen, mae hwn efo fo'n barod. Mae'n just yn gweithio, ac mae'r fricsiwn fel ydw Bryn, mae'r holl fricsiwn oedd gyna fi wedi mynd yn gyfa gwbl. Dwi'n anghofio faint o stat o chwarae, marfer corff wyt ti? Os ti'n really licio stats, mae'n amazing. So ti eisiau literally gwybod unrhyw beth sy'n digwydd yn dy gorff ti? Ond fod o'n i yn edrych ar ei Garmin hefyd, sydd efo lot o stats hefyd. Ond am y pris, maen nhw'n gymaint drytach na hwn.
Da. Mae'r ei garmen yn really drud. Wow. So, A be 'di'r- a ddim yn gweithio cyn gystal, ti'n bod, efo cael notifications a bla bla bla. A ni'n mynd i dweud, cos Gweithio. mae'n just switcho fewn i dy ecosystem di. Yndi, o ran union. Y tŷ. A hwnna di'r beth hefyd ydy'r syniad bod o'n... Mae o'n gallu o'ch chdi cymryd step o'r roth dy technolog i ryw radda. A mae'n hefyd, dwi'n meddwl, ryw radda'r tynnu nôl i beth o'n eisiau cynt am y Google Assistant ydy... Mae'r data ti angen ar gael i ti pam ti angen o'n ytrach na bod ti'n gorfod edrych ar dy ffôn trwy'r amser. So, dwi'n mae o'n... Yn y ffordd yma mae'r, dwi'n meddwl, y technoleg yn mynd i symud. Mae'n mynd i symud i lawr i dy watch di, neu mae'n mynd i fod yn buds yn dy glystiau di, yn ytrach na bod ti actually... So, da ni'n mynd i fod oedd Dick Tracy yn siarad i mewn i'r watches neu cyn bod hir. Da ni'n yna'n yn barod. Wel, ie. Bagsi Madonna. Dwi really licio amdano fo am fod fatha chi, dwi'n gwrando ar lot o podcasts. So, mae gennym fi Bluetooth i'r thingies. Neu hyd yn oed, mae'n gweithio os dwi ti ddim a ti'n connected i dy ffôn. Ond os dwi'n chwarae podcast, ac wedyn mae yna advert yn dod i fyny neu be bynnag dwi eisiau skipio, neu dwi wedi methu rhywbeth eisiau mynd yn ôl, just codi watch a mae'r bwtwm yn ôl 15 eiliad ac ymlaen 30 eiliad yna, heb i fi orfod neud un byd, mae'n gwybod dwi'n gwrando ar rhywbeth, so mae'n gwybod mae rhaid fod o eisiau rheoli'r podcast. Mae'r cyd-destun yna dydy, mae'n gwybod, Mae'n mae'n dallt, hwn dy'r gwybodaeth sydd angen bod ar y sgrin ar y foment yma, di byd arall. So, a hynny di'r lle mae'r technoleg yn mynd i symud ydy'r syniad dangos y gwybodaeth da ni angen, pam da ni angen o'n trach na. Bryn, wyt ti'n sgwpio mefus allan o'r cwpan, o'r gin bubble glass na? Mae'n really nice. Mae hwnna yn soused. Right, heads up arall. Cic lan yr archif. Cic lan yr archif. Rhaglen fucking amazing ar S4C. Ellis James yn cyflwyno fo. Oh my god! Oh my god, do it! Do it! Chos mae'n comedy... Pethefnos mae di bod mlaen, ie? Ie, mae gen ti ddain yn nhw. Dwi'n mysio pryd mae'r un nesa. Dwi'n cofio, like, nos Iau neu rhywbeth. Mae o'n brilliant. Mae o'n comedy specifically yn y cyd-destun Cymreig, ond mae hefyd yn hilarious i unrhyw un. Chos mae fel... Ti'n gweld Ellis James a fel Sian Harris sydd yn gweithio ar efo'n deud fel... Like, hyd yn oed os da chi ddim yn siarad Cymraeg, mae hwn yn mynd i fod yn hilarious. Achos mae o i gyd yn neud efo fel natur S4C cynnar, a fel Sianel yn trio ffindio fel be oedd hi angen gwneud, neu be oedd hi'n gwneud. So mae just, oh my god. Ti'n gwybod fel oedd Bryn yn mynd mlaen am nailed it wythnos diwetha, neu tro diwetha? Jeebus! Oh my god, mae'n brilliant. Mae'r Arfons Hein Davisness ond efo just... epic. Mae'r gifs sydd wedi dod allan o'r ddau raglen yma yn ddigon i justifio y ffaith bod chi angen gwachio nhw. Mae'n superb. Mae'n superb. So mae hwnna'n briliant. Siore, dwi'n break a habit of a lifetime a dwi'n mynd i wylio rhywbeth. Yeah, come on. Mae hwnna... Fyddi di ddim yn dyfaru. Dwi'n addo ti fyddi ddim yn dyfaru. Nesa ar y rhestr ydi penod ddiweddara, neu penod cyn yr un ddiweddara o The Allusionist. Podcast really dda. Anhygol. Radiotopia, so Rini Network a Criminal, Ear Hustle a 99PI. A Judge John Hodgman? Na, Max Fun ydi Judge John Hodgman. Dwi fewn efo gyd ar Bugle. LA Podcasters. A'r ffynnu dweud, Helen Zaltzman di'r cyflwynyr, ond di hi ddim yn perthyn i... Andy Zaltzman. Na, mae hi yn perthyn i Andy Zaltzman. Mae chwaer i Andy Zaltzman randomly. Right, okay. Ond mae hi, nath nhw wneud penod ar, achos ieithoedd a geiriau ydy pwnc. A mae hi, nath hi wneud penod ar y Gymraeg yn Patagonia. Wante, naeth fy nghlacson synio a mynd, oh, god. Connie off. In Patagonia. It's like talks about the Welsh thing. Ti'n gwybod be? So ni ddim angen poeni, cys mae hi yn dod o'r perspektif Americanaidd anna fo. Mae'n ysgol heigaidd, mae'n darllen o, di ddim inherently yn erbyn y syniad o iaith leiafrifol, mae just
Dwi newydd torri fy mraich. Na, literally, dim fy mraich. Sorry, braich y microphone. Microphone stand amazing fi, dwi wedi malu fo. Mae'n mor... O'n i di cynhyrfu gymaint nes i torri fy stand. So, penod The Zaltzman am fel... Dwi'n cofio be oedd enw specific y bennod, ond fel survival, like survival series. Na i ffeindio fo. Oedd o'n really, really dda. Positif, ond mewn ffordd realistic. Siarad am y Gymraeg mewn ffordd oedd ddim yn nawddoglyd. Neth i gael lot o bobl Cymraeg, hashtag Twitter Cymraeg, yn camol hi ar gwaith oedd hi wedi wneud ar y bennod. Just penod arbennig, so dwi'n rhoid heads up i bawb ar hynna. Os nath i sôn o fewn y sioe, ond nes i'n gwlad o, ond be nath sbarduno y syniad iddi i fynd i Patagonia a ffeindio'r pobl ma'r hanes yn lle cynta? So, dim yn gwybod os wedi siarad dan efo, ond cyfres ysgenni hi, fel mini-series ysgenni hi, am survival of language. So mae di wneud un ar y Rosetta Stone a'r Rosetta Project, lle maen nhw'n sgwennu tama bach o pob un iaith ar y ddeiar, ar ddisgen sy'n gallu cael ei magnifio. So maen nhw'n ar gyfer fel post-apocalyptic dyfodol, lle enghraifft yr unig iaith sy'n cael ei siarad ydy Mandarin. Mwyn iddyn nhw gael yr holl wybodaeth yma. Mae'r holl data discs di corruptio, mae'r llyfrau gyd i llosgi, ond mae gen nhw fel y discs ma sydd just yn fel eitha indestructible, a mae pob beth i etio'n really, really, really fan anna fo. So hwnna ddy'r y bennod diwetha. So penod amdan ieithoedd yn parhau ydi o. So dwi'n gwybod os oedd hi jyst i mynd, pa ieithoedd sy'n marw allan, beth yw'r ysgogi'r bobl i fynd allan y pethau. So oedd hwnna'n, heads up am hwnna, oedd hwnna'n really dda. Oedd yn un arall o'n i wedi gwrando, digwydd bod 2 ddiwrnod cyn hwnna, dwi wedi tanysgrifio i podcast o'r enw The Fluent Show, ac un oedd hi wedi reid allan ar hwnnw oedd Welsh is not English, i drio dysgu bobl fod y iaith ma'n bodoli o fewn Mhrydain. Ydy hwnna'n yn Prydeinig neu yn American? Prydeinig. Mae di symud i Brydain o rhywle yn Ewrop, dwi'n meddwl wedi symud, dwi'n cofio lle mae di symud. Be oedd enw'r show, i fi gael? Wel, The Fluent Show. Ac mae hi di dysgu Cymraeg rwan. Ac, 15 mlynedd nath hi symud i Brydain, a mae hi di dysgu siarad Cymraeg rwan. A mae'n licio gwylio teledu Cymraeg. Pam yn y byd i hi ddim ar Radio Cymru? Cool, so be oedd Mae'n cyfweld a lot o bobl yn De Cymru amdan be oedd o da? Mae'r podcast i gyd amdan dysgu pobl amdan fod i iaith. But actually beth? Ac oedd cymdeithas yr iaith arno fo yn siarad Ellen Beasley o'r Independent, a rwy'n oedd ar Duolingo arno fo hefyd. Cool. So, oedd hwnna werth yr andan hefyd. Yna show notes. Tra bo fi dal ar fy rôl i o stuff dwi'n awgrymu, so gennau 3 pheth i awgrymu. Trydydd peth fi ydi, ffilm o 2015. Nes i watched randomly ar Netflix, couple of wythnos yn ôl, The Man from U.N.C.L.E. O'n i'n hyd yn oed yn gwybod na Guy Ritchie ffilm o dda. Cos o'n i'n fel, neu rhaid go yn efo. Tia mis yn ôl. O'n cool dia! O'n cool dia! O'n i'n disgwyl mwy. Oce, reit, so o'n i'n disgwyl dim byd. O'n i just felt, nath a totally, mae rhaid bod y babis yn really ifanc efo fi, right? Cos o'n i just felt, nes i ddim hyd yn oed gwachio da, nes i di-ystyru fo'n gyfan gwbl. A wedyn sy'n mynd, Armie Hammer yn hwn? Well, ni roi chance iddo fo. Lle ddim byd fod yn wael efo Armie Hammer yn fo. What a surprise! Oh my god, lyfio fo. Lyfio fo. Kitsch! Lot o Berlin yn fo. Mae'r design, Iestyn. The design yn bendigaidd fran. Dwi wedi prynu'r Blu-ray achos ysgennau ddim TV sblendigedig. Cool, Bryn. Problem sgennau fo ti, dwi'n cofio
gwylio yr ail reruns o'r reruns. Dwi'n cofio na fyd. O Robert Vaughan. Robert Vaughan. David McCallum. Sydd wan yn yr medical examiner yn NCIS. Ydy mae o! Dyna pan bod mam yn licio NCIS! So... Cos gatho ni chat wedyn, cos o'n i wedi watcher ar ben fy hun a wedyn, nath mam draw, ac oedd hi'n aros efo ni, wedyn nath hi, ti'n gwachio Man from Uncle? Be, Man from Uncle? Na, dim Robert Vaughan. Llall yr un newydd, mam yn really nice, mae Superman yn efo, ti'n watcher da? Okay, great. So nath ni watcher da. Be oedd y mam feddwl yn efo? Oedd mam dweud, o'n i'n really licio yr un yn 70. O'n i'n licio Robert Vaughan oedd o, bach yn smami. A dwi'n gweld beth ti'n meddwl. So oedd y ddwy'n ni jyst yna crysio ar Armie Hammer yn really bondio. So... Great! Dwi'n... So pwyr oedd y peth Doniol hefyd yn un o'r NCIS's cynnar oedd rwy'n edrych rhyw facial... de-aging. Oedd o'n time travel episode. Naci, oedd gyda nhw meddalwedd ar cyfrifiadur lle oedd nhw'n cymeryd llun o wan ac yn di-heneiddio y llun i weld beth rhywun yn edrych pan oedd nhw'n ifanc a cymerodd nhw llun o cymeriad y Ducky sef yr David McCallum wan a cymerodd nhw llun o'n fo tra oedd o'n un o'i publicity shots o The Man from Uncle. Ie. So, See, mae hwnna fel yr episodes o Star Trek pan maen nhw'n neud crossovers efo'r original series, sy'n licio. Mae yna references di bod yn NCIS i'r Man from Uncle. See. Anyway, i peth efo fi oedd, dwi'n teimlo oedd mae o'n... Os wedi enwi fo rhywbeth arall, dwi'n meddwl sef wedi bod yn... I fi, oedd yr original series yn ddim just fel rhyw atgof really... Oedd o'n really'n thing i fi. Ond dwi eisiau just dod o Iestyn yn ôl. Dwi eisiau pob un suitcase oedd yn y ffilm yna. Dwi ddim hyd yn oed yn jocian. Mae genna i Samsonite o'r 60au nes i specifically prynu. I fi'n hyn, gael di weld da. A mae genna i Travel Bureau o'r 60au. So mae fel bag, wyt ti'n singio dros y... A mae'r ddau nhw'n Samsonite a maen nhw'n mynd fel set. Maen nhw'n smelio fel hen bethau. A hen bobl, a maen nhw'n really nice. A mae just y cynllunio. Mae hyd yn oed rhaid. Be oedd yn gytun ar Netflix a dydy'r subtitles ddim yn dod fyny fel dylen nhw. So the subtitles dod fyny fel subtitles. Whereas, o'n i'n edrych ar YouTube clips, mae'r subtitles actually dod fyny fel burnt-in, kind of graphic font melyn. A ni'n di gweld y bit na blaen, so brynes i o'r Blu-ray off eBay. So, loved it. Mae'n stylish dros ben. Dwi'n teimlo... Super duper stylish. Nes i'n hyd yn oed sylwi bod yn Guy Ritchie tannu'r sgrin dechrau mynd... Dung, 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 dung. O'n i bach yn gweld beth yno fo. Hugh Grant yn dod mewn iddo fo. Hey! Fel... Number one, dwi'n meddwl oedd yn gyfresgreiddiol. Ti'n cofio'r gyfresgreiddiol llawer mwy nag o'n i? Dwi erioed i gweld y gyfresgreiddiol. Mae'n chicha? Oedd yr syniad fatha... Dwi'n teimlo yn o'r un ffordd dwi'n teimlo amdan... Be yno fo'r boi o'r Office? Gervais? Ricky Gervais. Wow, mae hwnna'n hard going. Mae'n edrych fel bod mae o dar fi ni eisiau deud i chdi beth i'r joke. Okay. That's man hilarious. Okay. So sort of just a sefyll yn dweud, you're for a very special agent, you're not having a very special day, are you? Ond, Alicia Vikander yn ei teeny tiny pyjamas bach 60 a wedyn mae'n gwisgo nes i prynu spectol, dwi wedi prynu spectols massive just achos bod fi eisiau bod yn Alicia Vikander yn y ffilm ma, a fel earrings humongous, a wedyn mae gen i teeny tiny fel pyjamas hi, a wedyn mae hi'n fel cael drunky fight efo Armie Hammer, a mae Armie Hammer yn lovely, o feddwl bod o'n massive Russian terrifying KGB psycho bomb. A mae'n just fel, oh my god, mae'n mor cute. Oedd o'n tanio fy holl hormonal... Oh my god! Allai right, so mae'r narratives o fewn The Man from Uncle 2015 yn really progressive. O feddwl bod o'n Guy Ritchie film, right? This is the man who brought you King Arthur. Oh my god. Right? Mae'n progressive iawn. Mae gen i hi agency
Mae hi'n rhedeg i narratif, mae'n rhedeg i stori i hun, mae'r dynion yn parchu hi. Mae hyd yn oed one night stand Henry Cavill, hi sydd yn control o fel, it's enthusiastic consent, guys. Come on! Mae da ni rili wedi dod i... Sorry. This is the end. A progressive wedi cael rhaid yn yr un brawd. Ti'n mo, diolch yn berffaith, ond o'n i just fel, wel, mae hwn yn... Wel, nath e... Mae di gwella 2 weekend yn ôl i fi, just as watch it os. So dyna gyd sgynna i rannu, please rhannwch pethau. Mae werth yr arian y lle dod. Na fo, oce. Dwi di neud wan, dwi offi fyfyrio yn y gornel. Just meddwl. Iest offi fod yn really... Dwi just... Mae'r... mi 2 fis yn ôl, dwi just dal mynd trwy'r ffilm yn fy mhen ac yn cofio pethau fod... O'n i'n cofio tan yr eiliad yma fod oedd y Russian a fo yn gweithio fo'i gilydd a fod yn dismolio di prodi efo... Alicia Vikander. Mae gyd yn dod yn ôl slofa. Ti fel, ie. Ond y ffordd oedden nhw wedi neud o, a wedyn... O, mae Henry Cavill yn superb yn efo. Pwy sy'n cofio bod Henry Cavill yn gallu actio? Ie. Pan mae mewn stuff da. Mae o'n briliant, achos mae o bach yn Robert Vaughan, ond diolch ddim... CGI. Na, mae'r gen yna'n edrych yn CGI. I mean... Fydra ti dorri papur ar y gen. Mae nhw'n incineratio Nazis yn y ffilm yna hefyd! Oh, come on! Mae gen the man from Uncle. Oedd yr escape sequence o Eastern Germany yn super. Oh, come on! A weles di'r flat... Ar tiny. A'r flat bach na, ar ôl nhw escapio, lle mae o'n cwcio truffle risotto iddi hi, yn y teeny tiny flat. Lle mae... Oh my god! Oedd just oedd yr art direction just... Oh my god, dwi'n trefla. Dwi'n mor sori. Dwi rwan yn y show notes yn mynd i dynnu llun o fel suitcase a spectols hael collection fi, just i roed yn y show notes fel prize i bobl sy'n gwrando mor bell a hyn. Chi 3 person. Yo, welcome. Guys, os gennych chi unrhyw beth i'w cynnig, cos da ni'n neud yn good. Gan ni'n awr a 20 munud wan. Dwi'n meddwl fysa ni'n neud yn dda, dwi'n meddwl mae'r 3 yn ni efo rhyw fath o stylized sense o sut fysa ni'n... Am fod mae Bryn efo dillad classy, neis, ac fydrai weld Bryn efo ymbarel fucking... Avengers fucking steed job. A het not those call, Avengers. A falle... Yeah. Dwi'n fy modd cael siwt really drud, ac just... Like really, Tom Ford style, kind of. Oh, yeah. A wedyn, fod ni just mynd am night out yn Llundain yn y gyfnod. But Monzo fel, you have spent £230 this hour. Yes! Just ar y rawd gyntaf. Dyswn ni'n lyfio wneud away day haclediad, right? Just bygroff, crasio yn tŷ Bryn, a just fel documentio fo'i gyd efo shitty microphone ni. Gorau gwisgo fyny. Yes! Recordio'r intro yn y fflat cyn mynd allan. Recordio segment gynta yn y titaf ar y tube, yr ail segment yn y bar gynta, y trydydd segment, a wedyn bydd y byd wedyn, a dyn bydd y diweddglo wedyn, y bora wedyn. Ar y night bus, na. Fyswn ni efo rhyw fath o secret agent mics yn recordio bob dim. Ei, just cadw'r Facebook app ar agor, bys gen nhw, just... Neud i ffôn fi recordio'r whole peth fydd o'n... Ie. Mae'n batri rhywun fi'n rybys ar y fynd. Oh, well. Mae hynna'n rhywbeth arall amdan microphone a Facebook. Mae nhw, apparently, mae'r Facebook assistant speaker thing yn dod allan yn fuan. Siff. Box yn mynd i brynu hwnna. Oh my god. Toxic brand wan o'n dydi? Toxic brand. Hei, ond nhw dyn unig rai sydd wedi cael ei dal, ti'n mynd syni bod na. Mae'r syniad, beth i fo Google fatha just yn
yn dweud, na, da ni'n dweud gymaint o API access i pob, da ni'n just cadw'r data yn hynna, achos da ni eisiau neud y pres, lle mae Facebook just dweud, fuck it, nhw'n ni neud arian off yn nhw, nhw'n ni API, nhw'n ni really edrych ar yr API, rhaid access i pwy bynnag sy'n siarad API. Quote, o'n i really eisiau deud, ond eithon ni bach gormod ar Facebook, ond yna quote really dda gan Jason Calacanis, so angel investor in Facebook, right, cychwyn deud, he sold all his shares in Facebook because he believes that Zuckerberg is completely immoral. He quoted this explanation: every time he has to make a decision, he makes a decision that is in his own best interest, to make the company grow faster without regard for impact on the people who have built the system for him. Example, Facebook allowed users to add other users to Facebook groups without their consent. This may have been a great call if the goal was to increase the number of people using groups, but ignored possible side effects such as a gay person being outed against their will by being added to an LGBTQ group by someone else. A ti just fel, mae hwnna just yn bel. Oh, God. Nath rwy'n, oedd na cor, cor hoiw oedd y dynion ma'n aelod o, a wedyn oherwydd oedd pobl eraill yn gallu adio chdi i grŵp heb consent chdi, nath nhw adio, I'm going to create the gay choir group. A just deud ti yn efo. Keep him updated, Mel oedd yn neud rhywbeth da, a wedyn notification mam pobl ma yn notify dweud, your son has just joined the group, the Gay Men's Choir. Watford Gay Choir, blah, blah, blah. A wedyn yn gorau confrontio hynna. Ac wedyn, mae just yn achosi gymaint o shit, t'mo? Nethon ni 2 awr ar hyn. Mae'n rhywbeth mae'r gymdeithas ddwyreiniol, gorllewinol, yn gorau symud trwy. Mae'r stuff mae'n digwydd inni. Mae fel bod, dwi'n gwybod fi dweud hyn bob penod, ond mae just fel ti yn ganol yr Industrial Revolution, a mae'r ffatrioedd a'r hellish satanic mills mae just yn popio fyny rownd y ti. Constant. Anyway! Okay, happy notes. Happy notes, guys. Mae gen i lamp neis. Dwi'n mynd i weld Black Panther nos fory. Oherwydd, dwi really eisiau gweld Infinity Wars. Yeah. Fucking hell, up to date with it. All down with the kids. Mae'n arbennig. Dwi dal angen gweld Thor Ragnarok. Mae hwnna ar streaming erbyn hyn. Thor Ragnarok ag Infinity Wars i weld yn diwedd y mis. Mae y ddau na, wnaeth nhw stand you in good stead, dwi'n credu. Sioe nesa, mi gawn ni all in. Deep dive marfal after party. So da chi wedi gweld Infinity? Pob un. Do. Okay. Dwi'n nes i comentio ar ôl mynd i weld o. Infinity War, so that happened. Tro nesa ar y rhaglediad. Diolch yn fawr iawn i bawb sydd wedi cyrraedd mor belled. Ni wastad yn diolchgar i chi am wrando na ni. Pwy arall fysa? Am rwan, nos da gan Bryn. Nos da. Nos da gan Iest. Cofiwch brynu ti. Nos da gan y fi, Sioned. Dwi off i yfed dŵr lled gynnes o botel really ddrud. Nos da. Nos da. Kaboom. Ti dal efo'r dŵr gwreiddiol yna fo? Oh yeah, cos oedd y dŵr yn costio £5 extra. What? Ti'n ffwcio fi? Ydw.